Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat. Pengarapen kami, maka kam kerina kekelengen kami, lit i bas mejuah-juah, i bas kita mentasi wari-wari kegeluhen enda. Kekelengen Tuhan, jumpa ka kita i bas bahan sermon khotbah mingguta, tanggal 15 November tahun 2020, sope kita bengket i bas sermon bahan khotbah mingguta enda, mari sipindo lebe gegeh man Tuhan Dibata arah pertotonta man baNa. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Puji-pujin si meganjangna isehken kami man baNdu, Tuhan, i bas paksa enda. Malem kel ate kami erkite-kiteken, tetap kami ipekena-kenaNdu, sebab kami kap sikerajangenNdu. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda enggo ersikap kami serayanNdu lako bengket ku bas sermon bahan khotbah tanggal 15 November tahun 2020. Mindo kami man baNdu, Kam si mereken kepentaren man kami kerina serayanNdu, segelahna kami serayanNdu pe banci tetap ersikap i bas kami ngelai perpulungenNdu i tengah-tengah gerejaNdu. Bage pe nandangi kemahenNdu si nuriken bahan khotbah enda pe iberekenNdu kepentaren, kengasupen arah kuasa KesahNdu si Badia, segelahna banci ia nuriken kebenaren kataNdu, jenari pe ertambah-tambahna pemeteh kami, ertambah-tambahna semangat kami, guna ngelai Kam i tengah-tengah peken anggurNdu. Bapa, enda me pertoton kami, iendesken kami ku Kam, sebab reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda, si menjadi bahan sermon mingguta i bas tanggal 15 November tahun 2020, ibuat i bas kitab Jesaya, bindu 8, menaken ayat 16 seh 20. Iogeken kami man banta kerina, bagenda katana. Kata persinget gelah ola nungkuni guru si baso. Kam ajar-ajarku arus njaga ras muniken kata si enggo ibereken Dibata man bangku. Ibuniken Tuhan diriNa i bas bangsaNa nari, tapi aku ernalem ras erpengarapen man baNa. Aku ras anak-anakku si ibereken Tuhan si Mada Kuasa, si ringan i Deleng Sion, enggo isuruhNa jadi berita si nggeluh man bangsa Israel. Tapi jelma si nterem uga pa pe nuruh kam, gelah nungkun berita i bas guru perkatika ras guru si baso nari, si erkata kerahungna ras guru pertabas. Nina kalak si nterem e, "Ma arus kin kita nungkun keramat-keramat ras begu kalak mate guna kiniulin kalak si nggeluh?" E maka arus ijabapndu ia, nindu, "Begikenlah kai si iajarken Tuhan man bandu. Ola begiken guru-guru si baso, sebab kai si ikatakenna labo lit gunana man bandu." Si jenda pengogen kata Tuhan. Kekelengen Tuhan, tema si seh man banta i bas paksa enda e me, jabu jadi berita si nggeluh. Jabu jadi berita si nggeluh. Kekelengen Tuhan, i bas paksa enda kita erlajar kerna jabu jadi berita si nggeluh rikutken Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda. Si menjadi penungkunen bas pusuhta sekalak-sekalak i bas paksa enda, uga kin terikna carana maka Kita selaku jabu, banci jabuta e jadi jabu Berita Si Nggeluh nandangi kalak si deban? Tentuna jawapenna lit i bas Kata Dibata si enggo ioge kita ndai. Antara lain jawapenna si pemena tertulis i bas ayat 16. Maka, jabu e harus njaga ras muniken Kata Dibata si enggo ibereken Dibata. Enda me si ipedahken Nabi Jesaya man kalak Israel raduken ras kalak Juda. Segelahna kalak Israel ras kalak Juda tetap banci ngaloken katana, ras tetap banci mengaplikasiken katana i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Sebab arah katana e banci erbahanca kalak Israel raduken ras kalak Juda ndalanken sura-sura Dibata, ndalanken si ngena atena i bas ndalani wari-wari kegeluhen kalak Israel ras kalak Juda. Maka enda pe menjadi persinget ras pengajuk man banta, maka jabu si enggo ipersadaken Dibata, si enggo ipasu-pasu Dibata, segelahna tetap banci ngaloken katana, jenari banci sicidahken arah pengerana, perukurenta, bage pe perbahanenta. Segelahna arah si e, maka sura-sura Dibata enda tangkas terjadi i bas kegeluhenta nandangi kalak si deban. Si peduaken, terik ntah pe cara maka banci kita jadi jabu Berita Si Nggeluh nandangi kalak si deban, tertulis i bas ayat 17. Maka jabu e harus ernalem ras erpengarapen man bana. I bas hal enda, senina dingen turang i bas gelar Yesus Kristus, Nabi Jesaya nuduhken kesaksinna man kalak Juda bage pe man kalak Israel. Maka sekalipun Dibata i bas paksa si e muniken ayona, muniken dirina man kalak Israel ras kalak Juda, Nabi Jesaya tetap ncidahken kinitekenna, tetap ia ernalem man Tuhan Dibata. Engkai? Sebab igejapkenna uga penemani Tuhan. Igejapkenna maka Dibata me ulu kegeluhen manusia i bas ndalani kegeluhen e. Tole, ndai ikataken kami, Dibata muniken ayo ras dirina man kalak Israel ras kalak Juda. Kai nge kira-kira si erbahanca Dibata muniken ayona arah kalak Juda ras Israel? Tentuna jawapenna maka kalak Israel ras kalak Juda lanai bo ndalanken si ngena atena. Lanai ia erkemalangen man bana. Enda banci siidah kekelengen Tuhan, tupung Raja Ahas memerintah kerajaan Juda. Maka ia la ndalanken si ngena atena. Iusihna arah perbahanen raja-raja si perlebe. Maka raja-raja si perlebe lit si la setia man bana. Lit si menyembah berhala-berhala si labo ngena ate Tuhan. Kekelengen Tuhan i bas gelar Yesus Kristus, tole ikataken maka Raja Ahas pe enggo ipersembahkenna anakna si dilaki man berhala. Si peteluken, Raja Ahas mindo penampat man Raja Asur, e me si tergelar Tiglat Pileser, tupung kerajaan Juda iserang kerajaan Siria si ipimpin Raja Resin, bage pe kerajaan Israel si ipimpin Raja Pekah. Enda me bukti bahwa Raja Ahas lanai tek nandangi Dibata. Enda me buktina maka Ahas lebih percaya kepada manusia daripada Tuhan Dibata. Kekelengen Tuhan, i bas ndalani kegeluhenta enda, kita pe maun-maun menaruh kepercayaan nandangi manusia. Siakap manusia enda banci menyelamatken kita. Siakap manusia enda erbahanca kita tenang. Tetapi lit denga si banci mulahi kita arah kiniseranta nari, e me Dibata Bapata i Surga. La ipediatna kita. Adi kita berharap kepada manusia, pasti turah kekecewaanta dikune perbahanen temanta ndai, kekelengenta ndai, la bagi ukurta si terjadi. Bage me si alami Raja Ahas. Memang Raja Asyur si tergelar Tiglat Pileser menang ia naluken kerajaan Siria ras kerajaan Israel. Tetapi dung e italukenna ka Raja Ahas, iserangna ka Raja Ahas enda. Ternyata iakap Raja Ahas, Raja Asyur ngasup mereken kemenangan, dungna pe erbahanca ia talu i bas ndalani peperangenna. Merawa Dibata senina dingen turang, adi kita pe lanai tek man baNa bagi si ialoken Raja Ahas. Kekelengen Tuhan i bas gelar Yesus Kristus, tentuna lit waktu guna banci erbahan komunikasi ras anak-anak Jesaya. Lit denga kesempaten guna banci pebagesi katana i bas jabu Nabi Jesaya. Si erbahanca kata Dibata enda banci ialoken Nabi Jesaya raduken ras jabuna. Kekelengen Tuhan si menjadi penungkunen man banta i bas paksa enda. Enggo nge kita sebagai jabu si enggo ipersadaken Dibata, lit waktuta guna ercakap-cakap ras seisi jabuta? Pernah nge kita erbahan saat teduh i bas jabuta? Pernah kita mereken pengajaren-pengajaren si mehuli nandangi anak-anakta? Enda menjadi penungkunen man banta i bas paksa enda. Segelahna kita orang tua, bapa, nande, i bas lit kesempaten jumpa ras anak-anak i rumah, banci iusihna keteladanenta sebagai orang tua, subuk arah pengeranata, perukurenta, raduken ras perbahanenta. Jangan-jangan kehadirenta pe labo mabai pengajaren si mehuli nandangi anak. Sebab anak-anak enda inenna ka nge uga sekelewetna. Kekelengen Tuhan, i bas paksa enda kita idilo, kam orang tua idilo, guna banci menjadiken jabundu jadi jabu berita si nggeluh nandangi sekelewetta. Baik i bas soal nampati, rikutken pengogenta si pemena. Ula kari kita ngerana kerna kekelengen, kerna nampati, kerna melumbar mere man anak-anakta, sedangken tetanggata pe la siperdiateken, la sieteh kai si terjadi i bas tetanggata, i bas sekelewetta. E maka kekelengen Tuhan, mari sibereken katana man anak-anakta. Memang i bas paksa enda kita lit i bas kesusahen erkiteken pinakit COVID-19 si nerpa kita. Lit dampakna guna kesehatenta. Lit dampakna terhadap pendapaten ekonomi. Lit dampakna ku bas pendidiken sekolah anak-anakta, bage pe perkuliahen. Lit dampakna ku bas sosial. Enda ateku ngatakenca senina dingen turang, labo situasi si erbahanca kita la banci ndalanken si ngena atena. Tetapi biarlah kita yang mengatur dan mengkondisikan situasi jabuta i bas paksa enda. Tek kita lit pagi dalan serpang pulah ibereken Tuhan man banta. Selanjutna kekelengen Tuhan, adi enggo sieteh terik ntah pe cara maka kita banci jadi jabu guna erberita Berita Si Nggeluh man kalak si deban, lit kepeken pantangan si ibereken Dibata man banta i bas paksa enda rikutken pengogenta si peduaken. E me i bas ayat 19. Ilarang Nabi Jesaya man kalak Juda, man kalak Israel, bage pe man banta si megi-megi, katana i bas paksa enda. Ula ndabuh kita ku bas praktek okultisme. Si menjadi penungkunen man banta i bas paksa enda, senina dingen turang i bas gelar Yesus Kristus. Kai nge kira-kira si erbahanca maka kita banci ndabuh ku bas praktek okultisme? Erbage-bage faktor penyebabna. Lit deba reh pinakit. Kita adi sakit kekelengen Tuhan, si pertama si lakuken kita e me ertambar ku dokter, ku medis. Adi e pe la malem iban tambar medis man kesehatenta, ku ja kita lawes? Tentu adi la kita megegeh kin tekenta, banci ka nge kita lawes ku bas praktek okultisme, ndahi guru si baso, nungkuni kai sebab-musababna turah pinakit e. Adi e pe la malem senina dingen turang, ku ja nge kita lawes? Tentu sidahi pandita, pertua diakenta, guna banci mbabai pertoton guna kesembuhen kesehatenta i bas tading kulata. Kekelengen Tuhan. Lit pengalaman i bas kami mahasiswa teologi marenda tupung kuliah. Maka nina dosen kami bahwa adi kita ertambar ku guru si baso, maka pinakit e pe la banci madan. Erkiteken pinakit enda itransfer ka nandangi perbulangenta, nandangi keluargata, jenari secara bergantian-gantian kita pagi ikenai pinakit enda. E maka, adi kita mindo petunjuk, mindo perlindungen man praktek perdukunen, labo e erbahanca damai sejahtera man banta i bas paksa. Ituriken kami pengalaman-pengalaman tupung kita pernah mengalami kebenen, ntah keluargata. Sisungkun me si beluh mereken informasi, maka orang tuanta si enggo bene ndai enggo lawes nadingken kita. Ndauh kal perdalanenna. Padahal belum tentu itu benar. Perlu diuji rikutken sura-sura Tuhan. Perlu dicari kebenaranna rikutken pendilo Dibata. E maka, siakap la banci kita jumpa. Adi kita ertoto man Tuhan Dibata, banci nge kita jumpa. Banci ka la sesuai hasil percakapen arah pemeteh praktek okultisme ntah pe guru si baso. Banci ka nge keluargata la bene ndauh-ndauh, je ka nge, ndeher nge. Ateku ngatakenca kekelengen Tuhan perlu siuji kebenaran. Kai nari kira-kira sebabna maka kita ndahi praktek perdukunen? Di samping reh pinakit ku daging kulanta, si peduaken mindo pelaris. Gelahna usahata lancar. Lit ka pernah ibegi kami secara pengalaman, pindona pelaris. Payo tuhu laris usahana, tetapi lambat laun reh pinakit, rehlah si la bagi ukur, banci ka nge pendampingta enda laris ibuat kalak. Enda me ateku ngatakenca ternyata la mereken dame sejahtera. Enda teridah i bas kitab Jesaya bindu 8 ayat 15, maka nina ikatakenna, "Nterem pagi kalak si tertuktuk jongkang ia janah belkam lukana, kerina ia kena perangka." Kepeken adi kita erdalan i bas kegelapen, banci kita tertuktuk, banci kita jongkang, banci kita kena perangka. Genduari si menjadi penungkunen man banta, apai nge si pilih? Si pakeken jabuta jadi jabu si ernalem man Tuhan jenari banci jadi kesaksin si nggeluh man kalak si deban, atau si pakeken jabuta guna dalanken si la ngena ate Tuhan rikutken si enggo ibahan kalak Israel ras kalak Juda? Enda kerinana tergantung i bas pilihenta. Tetapi senina dingen turang i bas gelar Yesus Kristus, Dibata menyuruh kita i bas paksa enda, segelahna banci tetap ernalem dingen tek man baNa, bahwa di saat situasi sukar pe, di saat situasi si la bagi ukur pe, tetap kita ernalem. Amin gia mambur iluhta. Amin gia latih siakap. Amin gia la bagi ukurta si terjadi. Ingatlah, Tuhan pasti memberikan yang terbaik bagi kita. Walaupun tidak sekarang, hari-hari yang akan datang pasti iberikan Tuhan. Amin gia langa sidatken i bas paksa enda, yakinlah, Tuhan akan memberikan yang terbaik untuk kita. E maka, kekelengen Tuhan, pakekenlah jabuta bagi si kataken invokasiota, maka harus lit keleng ate bagi Kristus Yesus enggo engkelengi kita. Harus kita ngendesken kesahta man Tuhan Dibata. Harus kita mempersembahken dirita man Tuhan Dibata. Harus kita dalanken si ngena atena i bas ndalani kegeluhenta. Kekelengen Tuhan, mari jabuta e me jabu si berharga i bas Tuhan. Yakin kita, lit visi misi si ibereken Tuhan man banta arah jabuta, guna banci sicidahken ras sidalanken i bas kegeluhen. Kekelengen Tuhan, enda me bahan sermon khotbah Minggu si banci ituriken kami. Erpengarapen kami, Tuhan Dibata si nampati kita, i bas kita ersikap, i bas kita erberita man perpulungenta i bas pelayanenta masing-masing, sebab kita percaya Tuhan pasti nampati kita. Amin. Ras kita. Bapa kami si di Surga, enggo banci ialoken kami ras ibegiken kami kataNdu arah kemari. IsuruhNdu kami tetap makeken jabu kami, ernalem man baNdu dingen erpengarapen man baNdu. Jenari tetap isuruhNdu kami segelahna banci jadi jabu si erberita kerna kesaksin kegeluhen kami man kalak si deban. AjariNdu kami, Tuhan, melala erbage-bage tantangen si ialoken kami. E maka i bas kinilangasupen kami ras kekurangen kami mindo kami man baNdu. Kuasa KesahNdu si Badia si erbahanca kami serta i bas ndalani kegeluhen enda. Bapa kami si di Surga, ertoto kami, segelahna Kam tetap si masu-masu serayanNdu i bas persikapenna, i bas ia erberita, segelahna kepentarenNdu jadi modalna, guna banci tetap ngelai perpulungenNdu i bas peken anggurNdu. Bage pe nandangi kemahenNdu, si enggo nehken kataNdu i bas paksa enda pe, urapindu ia. BerekenNdu hikmat ras kebijaksanaan ras kepentarenndu, maka ia pe tetap ngasup erberita guna nehken keleng ateNdu nandangi kerina anak-anakNdu i bas kegeluhen enda. Enda me dage Tuhan, pertoton kami, endesken kami ku Kam, sebab reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.